Heddiw dwi'n Mharc Coedwig Afan ger Potelbert, a dwi'n mynd ar y llwybr rookie gwyrdd, sydd tua 6 km o hyd, a dwi'n mynd i ddefnyddio hwn, beic llaw cymorth trydan. Ar ddechrau'r llwybr, mae yna cwpl o lefydd lle mae yna ddau glogfaen tua 80 cm o ddiwrthau gilydd. Dylai pobl sicrhau eu bod yn gallu mynd heibio'r rhwystr hwn cyn ceisio'r llwybr. Pan basiwch o dan y bont ffordd, trowch i'r chwith ar y llwybr termac. O'r fan hon, gallwch fynd ar yr adrannau trac sengl. Mae Llwybr Rookie yn mynd â chi ar hyd hen reilffordd a thrwy coetiroedd, gan roi amrywiaeth o bethau i chi ei gweld. Mae'n ystyried glas i'r llwybr rookie, ond mae'n mynd ychydig yn gil i'r math yma offer, felly dwi'n mynd nôl i'r maes parcio. Ar ôl i chi basio dan y bont ffordd eto, mae'n rhaid i chi ddringo yn ôl i ddechrau'r llwybr.